Kedamtang citia cikloni phai pliarni Karbianglong resim kang tang ke oda song trok lapen Assam Sarkar an parta Bharat Sarkar tumangbong Monsam lamdon kacetok mate pisekot kacetok along close 2.3 along open for all pu kacetok det aputhak ningkang samse lapen paprai ponbek nang jipura phirangke atum athengno APHLC Bokajan LA in charge Bongpo Kathar Lamjai Sarpo Klingsarpo Tiso Urmila Marak Martina Katharpi alang litumpen Nupak terang arong balepo tharalong phirangke amai padopon musi tum wanang ye polo montala tum la subang pupesi hala ituma siksi dulabang itum atum bang si phangnu dam delo la sila phangho dam delo la sila soka phangho bangke nitum ke EPHL se hin penke kroy kre la penitum ke la so bang nitum ke opos thiblo la penitum non puta opos bom lang la penitum ke opos ta vegji la penaku nitum chedan vegji nitum la so arona lo bang nitum han pothot ni pechara pithu nai la Assam sarkar tumta la so bang ko nitum han review se tame all party tum han hang si la nitum APHLC pantana hang si la bang so arona lo bang nitum la so bang ke pechara thui phan nitum phan kaching ki phan nitum apa warsai nitum long nai la ke la sila ke chokche la nitum ke ahin pene kham khithib lo la pen non thule thota nitum lang non nitum la bang so alam arjun lok pe ning uduk cepak lang lo la pen black data cepak lang lo nitum procession ta nitum kurilo di fuang bong ta nitum kurilo manja ta nitum kurilo la pen pini de thot dak bojan LA 17 nong along ta nitum dak non ta nitum la bang so protest lo la bang ke je la so ron la bang ke nitum ke na koi dunde la open for all seat cap asubang phan ki pi bang ke nitum asap tak cidon unde seat cap lo tangte itu banghan pidelo lo tangte itum constituency cap ang hoyong si banghan pidelo te constituency cap lo te Karbiang lo along le laki antela constituency cap ta kici tum hansi pota ta pipo kici tum hansi bang CM taman po kici tum CM non ninkan potrok pen te no next election pen pulo te la soron pen dam lo tangte alang le tumke ko piluma itum seat cap si bang hadat pote golf immunity EM ko pon thuli po la ke trok lo te kre trok lo ko 2/3 majority rat mon ko ko CM gela tum si bang chudet po la ke engke itung ke tripuri nang mandet po itung ke itu mang si ulta itu mang si kici ke biasa ceplang tu daji lake aron mati lake chokche la penitum ako kes ta nitum pithulo non kes ta file lo nitum la bang so kes ke la hello je open for all polong bang nitum ke supreme court sinitum kes pilo la pen ako high court ta nitum da kes pilo la si nitum gala ke don dun ne la pen nitum che songgomi la pen nitum phan non Karbianglong la APHLC na kaya pon bom nitum lang presidento la pen nitum jai kathar alangli all party hills leader conference leader lo pen alang nitum president lo alangli ke alangli nitum phan ke japon mesen la pen la bang so tuarsi la kadoko ve inglong so arata tum anda dun hurnai pusi nili la so bang ke peklang pontang lo atela dak inglong so chelang pen nai la $60 ronolong bang ke okor karbi tanangpo ke imithang pulo madadak dimasa kosari la pen rengma kuki la pen mantai itu kani hala kani hala ki koy dimasa jol hai tum itu long soan nitum ke chelang pen asong la pen ini tum ke la so aron bang ke la sik sidul ke pe fukaron no bang nitum APHLC penge che dononde la pen council kachari tum chokche la pen non apetai litum jakong yong si che pherang long chit pulote new and better society kilik pona tuar yong si nitum long non fulfill lo plotangte non ke bang itu bangke ilitum Karbianglong ke ilitum APHLC tu yong si la bangso council cari re lo plotangte la non las abang ke las ke itum constitution masih itum ituma kacariang hoy mantela kacaria la bangso $6 cepacera bri plotangte la bangke ilitum sungkrungji la bangke non ke bang ya generation aku bangke lasi in future itu phan cema thapa minang putar kondensi ke parlo kerang kia mai kang ninang ko athe bangke lahen lo ke dam tang chiti ni phai clear ni tum heleko rasong lamdon ka chetok aso puthak pusini tum ingdeng si hini ki chok chila so puthak ni tum jongdam tum jasamet per la bang halo 2.3 long bangke tum ningkang sam ji paklang onang ko athe bangke lahen lo athe lo dak bang open for all categories pusi tok pondet lasi la bangke jasemet pet bangke inglong so phan ache thia bong kerot la pen inglong so tuma phan ki pavilja bdc Assam state sarkar la pen center sarkar tumsi bidikang lim beni tum phan claim lo la pen jasemet pen tuma phan Karbianglong autonomous council phan bidikang lim pen inghum sila pusona sai claim lo ini tum dak jasemet pen ang tok pidak lo
paragraph 20 long 60 la ronalo long stame inglong su made tribal areas pusitok lo sita la so tribal areas bangke piniani bangke open for all putang dala bangke la dak bangke te phuk dak khangyang lo open for all adima long ana bangke la dak bangke long le phelang angton election ki jok tame long sinon bangke aso bangsi pinchong de lo lapen kedam tangani ni tum ko anlo ne ka chisong la bangso paragraph 2 sa paragraph 7 inglong so jasemet pe take 60 area long bangke tribal tumsi election mate council election ke joklong cho dangji pula bangso aro ne tame piniani bangke nang lang plot si alang tum council kachari lapen state सरकार कचेरी पेन सेंट्रल सरकार कचेरी तुम बांके कार्डिया खाया फान की पविर जे बिस में पोंडोंग लासी ला बांके निली तुम जसे में पेरा बांके कोंडेम लो लापेन इली तुम लांगनाम सनंग जसे में बांके इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन लोंग के तो प्रीएम्बुल लोंग के तो वी द पीपल ऑफ इंडिया पु के तो होला दाक सिता में वी द पीपल ऑफ इंडिया पु के तो का बांके दाक जसे में पेरा बांके अने आरेंगे लोग फान के वानांगी तहनाने फॉरेन फान के वानांगी पोलान तोकते जसे में पेरा दाक इंडिया सो तमने long lam ya da son hitami asi dak we the people of Karbi Anglong and 60 ira la dak bangke we the people of Karbi Anglong only for the tribal people have the right to vote and election contest and land right ang ton hitami litum everything tami litum long peji sita piniania bangke litum phan Karbi Anglong ton mas council tum kachari ki thek thia joini lapen Assam state pen aning nang ki hurna joini lapen center सरकार पे अनिंग नंग की हिरोना जोइने बांके इली तुमहान पिनियानी माथा उन ए पिन अकिसुंग अब इतुमहान इचे थे बंग इरोड दिख खंयांग लासी लांगना मुना इली तुमहान नॉन जसमेट पे अलांग तुम ला दिफु गवर्नमेंट कॉलेज लोंग सितामे 60 डॉलर रोना तेंग फुलतांग ले तुम जंग जसमेट पे बांके 100% इली तुम दाके लो चड़ी लोंग लाम नंग सिता पिनियानी बांके इली तुम 100% गली तुम इंग्लोंग सो तुम फान बांगसी 5% बुसिनांग टॉपिक थरोंग लासी ला बांगनी तुम एपीएसआरसी असोंग मेरा में काउंसिल का चरिया तुम ला पेन सेंटर स्टेट तुम में कोंडेम लो दाके ट्राइबल एरिया पुलतांग दे जरा सो नेता में निली तुम इंग्लोंग सु तुम भी चपा हेम फुलोंग नंग जी अंगटोन 100% दाके इंग्लोंग सु तुम लोंग पे नंगी पुसे निली तुम पिनियानी जस्ट मेट पे ला दागा बांके वाइडा क्लास अप हेनिंग जी लो इथेलम बांके ला सिनिली तुम नॉन पे ता में चिंगवाई चिंगसाइलो निली तुम ला बांके सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट ता मिनी तुम अकांग टू यांग देंग सा मिनी तुम पाबोनांग कोक बोला बांके अथेला बांके 60 के डाइल्यूट चे नाम लो लासी लाके अरुणा तेंग पेन चोकली पेन दागा बांके ओपन फॉर ऑर्डर बांके मंतुनी ला नितुम चिदोन थेक थी ला बासिनी तुम जोंगुन ताक लो ला बांके बोकाजन पेन हेल्थ हम से आकेरा पेन बुदे सोटेरन न्यूज़ 7 नोटिस